Дело об убийстве шахтеров передали в суд. Об этом сообщили в Донецкой областной прокуратуре. Напомним, в мае прошлого года в одном из гаражных кооперативов Красноармейска обнаружили тела троих мужчин с огнестрельными ранениями. Все погибшие – сотрудники шахтоуправления «Покровская». С места происшествия преступники скрылись на автомобиле. Машина принадлежала убитому. Один из подозреваемых был задержан в мае. Второй пытался скрыться в России. В ноябре его экстрадировали. А задержанные рассказали, что хотели угнать авто. Свидетели кражи решили расстрелять. В момент совершения преступления были в состоянии алкогольного опьянения. Встановлено вичерпні докази, які підтверджують причетність останніх до вчинення злочину, та обвинувальний акт стосовно них направлено до Красноармійського міськрайонного суду. Останнім інкримінуються злочини, передбачені статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з обтяжуючими обставинами», 263-я – це незаконне поводження зі зброєю, а також 289-я – незаконне заволодіння транспортними засобами. Санкція статті за вчинення злочинів передбачає довічне позбавлення волі.